Teliamura bwkhaksteni bisingo khopjak Mungiakami RD block bai twiduljak Holodia ADC village ni bisingo tongma Bongsipara o khok thamchi sai khwlai salsa khaksani chwrai absa kwlwino phalwi rohormani Korbuk amchaio rutugwi manmani yagulo tini sangrong salo achomsa nainani bagwi Teliamura bwkhaksteni sakham nogo thangwi sogwikha CPIM haste adong MLA Jitendra Chaudhary. A salo chwraini bupha tei buma bai koklam salaikha MLA Jitendra Chaudhary. Yagulo sak nainairok bai bo haino koklam salaikha. Khursatai kwlaio lai thangnai salo Mungiakami RD block bai khopjak Holodia ADC village ni bisingo tongma Bongsipara o tongnai Khoken Debbarma mungwi bihik Usharani Debbarma salsa khaksani chwrai absa kwlwino rang khok thamchi sai khwlai phalwi rohormani. Sawi mankha rang puisa kwrwi chanani biyal wngma bai o chwrai bwsa phalwi rohorkha hwnwi. Phiyaba chwrai bwsano Korbuk amchaio rutugwi karwi manmani yagulo Teliamura bwkhakjini sakham nogo tabuk buma bwsa sak naijagwi tongo. O koktwmarok khwnawino sangrong salo CPIM ni haste adong MLA Jitendra Chaudhary chwrai bwsano nainani tei nukhungni bororokni chukyano khwnawi malaina bagwi Teliamura bwkhaksteni sakham nogo thangwi sogwikha. Ang maliya besara. Sabo sabo twlangkha je 30,000 bisingo 20,000? Bui tang thang ta. Sabo bo? Chairman Prodan tang thang. Chairman Prodan twlangkha 20,000 rang. Ehe, obono phalmani nwng 20,000 rang manya samani. O rang sabo twlangkha? Chairman tang thang, chairman Prodan. Boroni chairman? Sorkar. Chairman bung tamo? Sushil Debbarma. Sushil Debbarma. Motha ni na BJP ni? BJP. BJP khayo. Norokni montri Bikash Debbarma phaikha de oro? Bikash phaiya kho. Phaiya kho? Phaiya. Khobor bo naiya? Nakha, khobor khai nakha. Bikash, Bikash se? Bikash no khobor nakhai nakha. Tamo bahai khe khobor nakha? Mane, susto khai thangnai borok no hinwi boto phaiya, borok sai rok khe bui phainai hinwi khe ta. Bon sakle phaiya. এই মুঙ্গিয়াকামি ব্লকেরই একটা ভিলেজের খুবই দরিদ্র এবং তার এই দারিদ্রতা এটা এই বর্তমান সময়ের যে অব্যবস্থার কারণ। আপনারা শুনেছেন, তার রেশন কার্ড ছিল, জব কার্ড ছিল, আগে কাজকর্ম পেতে কোনো অসুবিধা হতো না। কিন্তু একটা দুর্ঘটনায় তার বাড়ি সবটা পুড়ে যায় আজ থেকে বছর দুয়েক আগে। তারপর তাদের স্থানীয় যে চেয়ারম্যান বলছেন, এই বিজেপির নেতা, বারবার তার কাছে গেছেন রেশন কার্ড এবং জব কার্ড যাতে করে দেওয়া যায়, টাকা চায়, কেউ কোনো সহযোগিতা করেনি। এই কারণে এই পরিবারটা কাজ পেত না, কোনো সাহায্য নেই। এই এমনিতে তার ওর আরও দুটি বাচ্চা আছে, তিনটে বাচ্চা, আর এই মেয়েটা হয়েছে। তখন বাধ্য হয়েই দেড় দিনে এই শিশুটাকে বিক্রি করেছে। আরও দুর্ভাগ্যের হলো যে এই শিশুটা, যে বাচ্চাটা উদ্ধার করা হয়েছে, এটাকে 30,000 টাকা বিক্রি করা হয়েছিল। তার মধ্যে থেকে 20,000 টাকা নাকি খেয়ে ফেলেছে আবার সেই মাতব্বররা, যারা কিছু সাহায্য করে। এটাই হলো ত্রিপুরা রাজ্যের বর্তমান সরকারের বেআব্রু চেহারা। ত্রিপুরা রাজ্যে যে এই সুশাসন কীভাবে চলছে, তার চিত্র হলো এই শিশুটা। যে এই বিকশিত ভারতের চেহারা এই হসপিটাল ঘরের ভেতরে আমরা আজকে দেখলাম যে কীভাবে এই বিকশিত ভারতের যারা হতদরিদ্র নাগরিকদের সাথে বর্তমান সরকার তাচ্ছিল্য করছে, বিদ্রূপ করছে, আমরা তাকে প্রত্যক্ষ করলাম। অত্যন্ত দুর্ভাগ্যের।